Anŭn mơ̆ hriê anai lĕ, anŭn mơ̆ hriê čang ƀuh klă tui wĭt pô drơi anai. Hriê pơ dih, hriê ƀing ƀơi anai anai. Anai lĕ kơ jing kơ eo găp djuai lĕ hriê khưn păn anai lĕ jing mla sang klai. Mla rơnŭk anai lĕ, djơ̆ pô lĕ tình hình an ninh chính trị địa phương dŏ anai lĕ. Lu mơta. Ƀơi yơh. Hmei mâo ƀĕt kơ mơnuih ôh, hmei ƀĕt kơ Aê Diê, ai hmei mâo mâo klei sơnê sơnăn ôh. Dah ih čang ngă, ih ngă yơh. Hmei mâo mâo klei anăn ôh, dah ih tìm hiểu, tìm hiểu yơh. Ƀiădah lĕ hmei ƀĕt kơ Aê Diê, hmei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Hrơi hmei jak jum ƀuôn phung ƀuôn sang Aê Diê. Hmei ƀĕt kơ anai. Hmei mâo ƀĕt kơ mơnuih ôh. Dah ih hmư̆ arăng báo chính quyền, arăng anăn hmei ngă soh. Sĭt ngă hmei mâo chấp hành, anôk klei hmei sai hăng luật pháp, sĭt kơ hmei ngă sai. Hmei lôi kéo, hmei mâo dah hmei phản động, hmei mâo dah sĭt kơ ih lač snăn. Arăng lač djŏ phản động ôh. Anăn dah anăn ih lač snăn hmei mâo chấp nhận luật pháp, hmei ñu hmei mâo chấp nhận luật pháp. Hmei kơ đaŏ kơ Aê Diê, hmei hriăm klei Aê Diê blŭ, hmei djŏ hmei anăn ôh. Yua hmei kơ digơ̆ mtâo, yua gơ̆ mtâo klei tơ, anăn gơ̆ mtâo klei di blŭ. Anh hiểu luật tín ngưỡng tôn giáo chưa? Kâo mthâo anai, kâo ƀuh anai gơ̆. Hmei giải thích kơ ih, brei thâo. Anai gơ̆ mâo lĕ pô mtâo, anai gơ̆ klei di blŭ. Arăng mtâo klei di blŭ, arăng mâo mâo mtâo klei lăn anai lăn dih ôh, mâo mâo klei sơnê sơnăn ôh. Thủ tục đăng ký, xin đăng ký với địa phương chưa? Để tụ tập sinh hoạt chưa? Ví dụ như ông chẳng hạn, bruă sre tụ tập sinh hoạt này đi, thì ông phải mâo. Mơ̆ lô kơ djiê, lô kơ nao ƀuôn jăk Aê Diê, hmei lô nao kơ ủy ban anai lô, mơ̆ lô kơ hmei djiê, hmei mă hră mơar. Hmei nao ƀuôn jăk Aê Diê, mơ̆ dah hmei nao war pui, hmei kơ ủy ban anai lô, mơ̆ hĕ mơ̆ dah mơ̆. Anăn anai hmei ƀĭn, anai hmei ƀĭn pưk sang anai sơnăn hăn. Anăn tơ, anăn kơ djŏ ih gơ̆. Đang hướng dẫn cho anh là cái quy định về luật tôn giáo, brei ông thâo săng. Nha, brei ông thâo săng. Brei ông ngă đi ngược với. Anăn dah kơ nhà nước, nhà nước ngă, dah kơ ngă soh. Kâo mĭn mơnuih kâo soh. Kâo đaŏ kơ Aê Diê, mơ̆ kâo anăn lĕ. Kâo thâo lĕ đaŏ Aê Diê jăk lĕ. Snei lĕ hmei kâo mâo kâo ngă, kâo hĕ klai. Hmei dôk tơ anăp anai. Kơ ủy ban anai, ƀơi hmei hriê anai. Ƀơi hmei dôk kơ anăp kơ ih ƀuôn sang, hmei mơ̆ hriê mtô lah. Hmei mơ̆ hriê mtô lah. Ủy ban, blŏ ră iâu, công an ră iâu mă bruă anai. Ră iâu mă kâo hĕ klai, kâo hĕ ngă anai. Anăn hriê mtô, ră iâu kâo hĕ ngă. Vi phạm nhà nước, kâo soh. Kâo đaŏ kơ boh blŭ Aê Diê kâo đaŏ. Yua kâo đaŏ, kâo lĕ kâo, arăng mă kăm, đaŏ boh blŭ Aê Diê. Mă kăm. Mă kăm mơ̆ yua djŏ ôn dah ngă ih lôi kéo ih rai anăn, ih ngă quay phim chụp hình. Hmei sai pháp luật với cái gì? Hmei ƀĭn anai, hmei ƀĭn anai lĕ dră, anai lĕ mlan, anai lĕ mlan Noel, mlan Yêsu lŏ kiăng lŏ hriê. Chính quyền địa phương lah hĕ. Ƀiădah tơ kâo sẽ sửa tại dôk sang kơ ƀĭn sang Aê Diê prŏng anai nah. Tơ ñu đồng ý lah hĕ, hơtah liên kết thông chi dôk sang kơ ƀĭn tơ ti mơ̆ hĕ, ƀiădah anai lĕ ñu pia là tôn giáo, klei kơ ƀĭn ñu pia Tin Lành mơ̆, ƀiădah Tin Lành tơ ñu đe wĕ, thâo Tin Lành đe tô drơ wĕ. Anăn, hmei čang ih mŭt thâo mơ̆ djŏ arăng hriê, kơ anăn tơ ih mâo tơ ngă ktang hriê ôh. Chưa bao giờ anai nói klei ktang. Ngă ktang. Klei yua, klei yua. Tơ mâo hmei kơ vi phạm đa hmei kơ ngă klai đa hĕ. Mơ̆ anăn hmei kơ Ƀơi lô pô nao ƀuôn jăk Aê Diê dah pô djiê pô nao kơ jĕ xin phép kơ tơ ñu lô mơ̆ hăn hĕ. Anai brei. Arăng lŏ ră djiê ră xin phép. Djiê ră mâo xin phép ôh, mâo tleh lŏ nao ôh hăn. Anăn ñu lač, ñu lač yă. Kâo tơ sang Aê Diê, jing kâo tơ kâo nao. Anai hmei kơ đaŏ, hmei kơ đaŏ kơ ƀĭn Aê Diê, hăn tơ hmei kơ lŏ nao. Jing anai lĕ sa kâo anai ruă mơ̆ ăt kâo ăt ƀuôn ƀuôn Aê Diê mơ̆ ƀuh lač ñu pao. Hăn gơ̆, hăn kâo jing kâo tơ kâo đaŏ. Tơ anôk Aê Diê klă dôk, anôk anai hmei kơ nao ƀĭn. Ƀiădah mâo lô djiê ruă anăn. Aê Diê dôk jing. Yua wơ̆t Aê Diê, mthei klei ƀĭn. Mthei klei ƀĭn jing, mthei klei mtô jing anai. Yua gơ̆ mthei kơ sa anăn ih blŭ. Sa anăn ƀu blŭ kơ sa anăn mơ̆, trŭm hră Aê Diê blŭ sa anăn mơ̆. Blŭ sa anăn ih vi phạm lĕ ih blŭ sa anăn. Trŭm hră kơ Aê Diê blŭ sa anăn mơ̆, klei mmuñ sa anăn mơ̆, klei mtô sa. Ƀiădah klei mnuih ngă Aê Diê ƀu hlao ană kâo anai kâo dih kâo thâo anăn kâo. Anăn tui duah Aê Diê klă, Aê Diê tui anôk Aê Diê dôk. Tui lĕ sang mnuih ngă. Aê Diê mâo dôk sang mnuih ngă ôh, sang Aê Diê ngă Aê Diê dôk. Ih, pơ klei Aê Diê blŭ lač, ih jing sang kơ Yang Mngăt Jăk, ih kâo lĕ jing sang kơ Yang Mngăt Jăk. Tơdah hlei pô bi rai sang anăn Aê Diê bi rai mơ̆ ñu. Ih blŭ snăn, ih blŭ mơgal kơ mơ̆. Tŭm hră Aê Diê blŭ sa anăn, tŭm hră Aê Diê blŭ. Srăng, ih ƀuh arăng. Kita mai mơ̆ mơ̆ anai. Mai mơ̆. Anai yơh. Djơ̆ ai kâo kơ lĕ mơ̆ djơ̆. Pơ ih lač sang Aê Diê dih mơ̆. Pơ ăn kơ djơ̆ mơ̆ djơ̆ sang Quyền tự do của mọi người hơr anai. Ti anŏ sang Aê Diê dih, hă sang Aê Diê anai, ti anŏ arăng čang ƀĭn. Tơlơi ngiê kơ arăng, tơlơi tự do kơ arăng, arăng tŏ đaŏ hă, arăng theo đaŏ hă tự do. Tự do tín ngưỡng. Yua ngă áp luật, áp đặt luật pháp. Ih ĕp gia đình anai lĕ ih blŭ. Tự do tín ngưỡng lĕ, arăng brơi anŏ kơkuh pơpŭ, mơ̆ anŏ kơkuh pơpŭ, mơ̆ anŏ đàng hoàng, djơ̆ rơkâo ih, ăn ih čang lač lĕ, kâo dram ih snei, anŏ anai mơ̆ đàng hoàng lĕ dih. Ăn sĭt kơ mơ̆ đàng hoàng. Arăng lĕ nhà nước lĕ, ti anŏ arăng kơkuh pơpŭ. Anŏ anai arăng brơi anăn tơnah, pơnăn yơh. Djơ̆ tơwĭt từng bộ phận kơ xã ôh, theo quy định brơi ôh snăn. Quyền tự do kơ arăng. Quyền tự do kơ arăng, arăng theo đaŏ, arăng tŏ đaŏ hă. Tự do kơ arăng. Thì đúng rồi, thì ñu trả lời lĕ, mơ̆ lĕ mai ñu ăn. Pơ ih brơi arăng ƀuh, ih arăng kơ ƀĭn kơ dih. Pơ arăng mơ̆ mâo lương tâm arăng nao kơ dih. Brơi arăng kơ ƀĭn kơ yua ih lĕ. Kâo mơ̆ lĕ, lĕ blŭ. Ông blŭ một lời kâo hiểu rồi. Ñu lač si ngă ƀĭn dih hă, ñu lač. Pơ arăng mơ̆ tŭm hră. Djơ̆ anŏ sang mơnuih prŏng ôh Aê Diê dŏ. Ti anŏ mơ̆ dua tlâo čô, ti anăn Aê Diê dŏ mbĭt. Mơguôn anŏ nao anŏ hao hao Aê Diê dŏ mbĭt. Ung hăng mŏk Aê Diê dŏ mbĭt mơ̆. Sa boh gŏ sang Aê Diê dŏ mbĭt mơ̆. Pơ ih blŭ snăn ih ƀuh. Ĕp ƀuh arăng nao ƀĭn mơnuih lu, pơ arăng mơ̆ čang ôh. Quyền tự do kơ arăng mơ̆. Mơ̆ hai yơh ih blŭ snăn. Quyền tự do kơ arăng, arăng čon lă, arăng čon mă. Ti anŏ arăng čang kơ ƀĭn. Vận động ti ông Tết mai Tết anai. Lŏn còn là cái trách nhiệm, si vậy. Cơ quan chính quyền nhà nước ñu sẽ động viên lại. Còn là góc độ mai kơ mặt trận, mă bruă lăm ƀuôn sang mai kơ rơlai. Kâo đaŏ kơ Aê Diê, kâo mơ̆ djơ̆ lĕ kâo đaŏ kơ mơnuih ôh, kâo đaŏ kơ Aê Diê, kâo đaŏ kơ mơnuih. Tơdah anŭn tơlơi ta ih ƀuh krah kơ sang mai kơ anai. Brơi mai kơ lŏm krah ră mơar, mai kơ lŏm krah ră ar. Tŭ mai krah ră mơar. Tŭ ar lŏm krah ră. Lŏm krah ră mơar, dễ xin phép. Ơi, đăm xin phép ôh. Ƀôdah čang nao mŭt ƀuôn ala mtao Aê Diê anai xin phép kơ chính quyền mơ̆. Ñu tui mơ̆ ñu ƀuăn tơlơi hơdip hlŏng lar kơ anăp mơnuih. Thâo. Kơ lô nao nao kĕ hră mơar lô hăn. Ƀôdah pô djai lô hơdip laih pô djai, pô klei ruă pô. Ya mơ̆ng chính quyền mơ̆ mdrao klei ruă pô. Aê Diê tui mdrao klei ruă pô. Anăp mơnuih mơ̆ tui mdrao klei ruă ôh. Djai, djai kơ Khua Yang, hơdip, hơdip Khua Yang. Ñu lač hmai kơ lač anŭn ôh. Kâo ti kâo sang, krah kơ sang kâo. Găn anai tơlơi hnăp ñai, kâo ti duah Aê Diê. Tơlơi ruă kăn lô lač, tơlơi ruă kăn lô lač, tơlơi. Ñu ƀuh lĕ tơlơi ruă, giai đoạn cuối lĕ anai. Giai đoạn cuối lĕ tơlơi ruă anai. Ƀiădah anai, Aê Diê pơhla ñu anai, ñu tui duah Aê Diê. Tơguan, guan huê đôč. Ăn hmai tui duah Aê Diê. Tui duah Aê Diê ăn mâo dĭng buăl wah lač. Anai kâo hlao anai, dah ñu prăk 100 triệu, 200 triệu ñu kăn mă lă. Ăn hmai, hmai đaŏ kơ Aê Diê sĭt anai. Ƀuh Aê Diê pơhla. Ih lač kơ hmai, hmai đaŏ mgao, tui anŭn hmai lŏ mgao anai. Anŭn ƀuh ră hmai lač mgao mơ̆ anai. Ih lŏ brơi hmai anai. Tui hmai tui anŭn anai. Arăng lač lĕ sang dih anŏ sang kơ ƀing prŏng mơ̆, sing ăn dơ̆ng mơ̆ lŏ anai, prŏng lĕ, ñu dih lĕ mơ̆ lŏ anai quyền tơ ih anai. Ăn kơ quyền hmai, quyền hmai, ƀuh hmai kơ ƀing anai. Góc độ ông Hăm sa mă bruă hăm tơnap tơ ăn mơ̆ rê. Ƀuh mơ̆ mơ̆ rê ƀuh anai. Yua rê mơ̆. Chắc mơ̆ ih rê mơ̆, ih rê xác nhận. Rê xác nhận, ya, mơ̆ rê mơ̆ prŏng đơi lĕ. Xác nhận, yua mơ̆, ƀiădah. Hă? Xác nhận. Čang thâo anŏ tui ñu dŏ. Mai lĕ mơ̆ yua mơ̆ anai ka mơ̆ lĕ.